ni cak ini nian. Ngapo Bang Kopeng ngomong? Kalah main remi yo. Dak usah tau-tau, aku lagi pening palak tangan ni kau. Aku ni lagi kehilangan. Wah, preman pacak kehilangan. Wah, mangkonyo Bang, rumah tu galak dienjuk pintu besi wina biar aman. Pintu besi cak mano, At? Ai, sudahlah kau melok aku be Bang ke tempatnyo. Tapi, tak usah tapi-tapi. Nah, ini Kak, pintu garasi winanya yang kuat, tahan, dan anti rayap. Nah, ya sudah Mas, makasih Mas. Nah, cak mano Bang? Tak bakal kehilangan lagi Bang di rumah kamu. Kapan-kapan rumahku kehilangan, At. Tadi kamu ngomong kehilangan. Aku tuh, At, kehilangan jati diri, At. Aku kemarin dak sengajo tetonton K-pop. Aku nangis, At. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Lagunya.